Чӑваш Енре ӗне тытакансене патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫак тӗревпе республикӑри 22 пин килти хушма хуҫалӑх усӑ курма пултарать. Усӑ кураҫҫӗ те. Хальлӗхе 41 пин те 200 ӗнешӗн 130 миллиона яхӑн тенкӗ куҫарса панӑ. Ку вӑл хушма хуҫалӑхсенчи мӗн пур пуҫран 74 проценчӗ. Чӑваш Енре уйрӑм хуҫалӑхсенче пурӗ 56 пин ытла ӗне шутланать. Субсиди калӑпӑшӗ мӗн чухлӗ ӗне тытнинчен килет. Аса илтеретпӗр, пӗр ӗнешӗн 2300 тенкӗ, иккӗшӗн кашнин пуҫне 3300, виҫӗ е ытларах пуҫ пулсан кашниншӗн 4300 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Ку тӗрев укҫине кил хуҫалӑхӗнчи ӗнесен йышне сыхласа хӑварас тӗллевпе пама йышӑннӑ. Республика хыснинчен ҫак тӗллевпе 185 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Палӑртса хӑвармалла, кӗмӗле ҫулталӑк вӗҫӗччен илме пулать. Тӗревпе усӑ курма ял тӑрӑхӗн администрацине ҫитсе заявлени ҫырмалла.